Chaliba sahi English ani ga kulumdoi sahi asigi iramdam Manipur da munaidana lengdana itihas ta lehoragadaba megi tang ahum punamakna khangnare numisidagi horoktuna ngasi fawba tangdu leitadana leiriba iramdam Manipur sigi kadadagi horokibano karamna horokibano amadi karamba plan dagi torokibano haibado ngasi PK Paodam mari suba tangkakta poduna lakcheri cookie gi Aronba diary Cookie Nation Zalengam file da leramba cookie gi Lambi haribasigi makogi diary haukiba sahi kayagdagi hauna ing 1980 dagi hariba matamasigi mamangdagi hauna iduna thamlamlaba aduga 1980 dagi plan tawduna laba thodok kya amadi makoina sinarakpa policy program mayamduna ngasi megi tang ahum dagi hauna sahi sida thokliba thodok tangdu leita darba thodok se thokibani haibado ngasigi Paodam mari suba tangka asida poduna lakchari cookie gi Aronba diary kudol tamjage miyeng taminasi ahanbada 1980 dagi 89 fawbada thamkiba plan resources sing semgatpada yumpham oiki asumba onthokpada mateng pangnaba chesang sing ningsing posak sing semgatnabagi damak intellectual class pangthokpa hain irami semjinba puari ithokpa amadi public administration service da sanctionba resourceful semba delhi da mihut tharaga yanaba ama porakpa india gi yeknaba sing lanthengnabada mateng pangani haina yanaba hainuna irami Anisubada 1990 dagina 1999 fawbasida makoina tawgadaba hiramse lam mapung phana kanchinba haibasigi hiramda asumna ibirami lam sandokpa amasung kanchinba cookie haibasigi phibanungda lam amasung tribe masasing ase khudum chanchinba india gi sangbidan gi matung inna rajniti gi shakti painabagi damak mishing yamhanba Churachandpur Sandel Kangpokpi Asian Singba St. Medongi Nopok Thong Sing Economic Gateway to the East Kubanung da Thamnaba Italian military gi Matengna Mori gi lam mapung phana kudum sanba Naga amasung Mitai Lalhoba Kanglop Sing Tengnabada Chin Cookie Singbu Kulai oina Sijinaba Yai Utnaba Indian military intelligence ka Mari Hena Session Hanba Asumna Ibirami Millennial amasung General G 2000 gi mamang amasung matungi makhong somba haibase 2000 dagina 2009 fawbada makoina changsilakiba lalongi diary ni hariba matamasida asumna ibirami kanglop sing asigi pandam sijinaraga mitei singbo yeknaba poknaba hotnaba resource khenabagi waklonbo setselhanba makoina Manipur haibagi waklon asibu pamde haibase hangai seng hanba haibase ibirami aduga hiramsiga mapung phanabagi damakta identity politics oina chin cookie mizogi saktam sagatnaba thodok amasung ningsing posak sing sagat pahoba khudam oina Anglo Cookie War cookie tribe sing punsinba yanaba yeknaba amakhak pohenba midaibo nungsidabagi wa sandokpa tongan tonganba cookie gi saruk sing punsinba yanaba delimitation pangthokpa yanaba mishingi lalong kansilhanba operation sing pangthokpa yanaba revenue leptana laknaba drug lalonbada pukning sangshinba mari subada Zalengam gi damakta khut thaba ahanba phase oina 2010 dagina 2019 fawbada asumna iramduna thabok oina pangthokpa hauki military training amasung nomai kapa tamba su haiduna khangnariba suspension of operation haina mingthonba aina yaba masak ama sagatuna miyambo samamna hanba aduga toksinnaba phijang amagi lanmi sing sijinaduna aina yadaba thabak kudingmak pangthokpa geopolitics ta yubham oiraga india gi lanmi intelligence ka leinaba mari session hanba china gi safu thengnabada border paringda lam mamal lodana pangba yaba mateng pangba
politician-singa kuki so high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Moina leirere megi tang ahum dagina ngasi phawba ngasi gi thamjari ba PK Paodam gi mari suba tangka ase matang asai tension jabagi tanja do lojage miyamna loiba phawba tabi ba madi uning sangna miyeng tabi ba masigi damak channel asigi maikai dagi ngamkhai letena thagasaba phangduk chari ngasi gi mari suba PK Paodam gi mari suba tangka ase karam to bibage habado comment box da ibirak u haiduna hanna amukusana noloksari loinana aina haijarakpada soikiba lankiba yaurgasu tabiriba singna comment box da amuka hanna sumthok minaduna aikoi khunimak amatoina punsinbagi tanjado lominasi haduna ngasigi thangka ase matang saida tension janabagi tanjado lojage punamopu amukusana khurumjari kanglai pakna yai fare